Чёллерде гьасретинг бар, юреклер ашкъынгъа чарпар. Сенсиз дюнья бизлеге дар. Селам сагъа, эй къутлу яр. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya habibi, ya Muhammad. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Дерин мугьаббат ким гьексе, е замин ва асман абад гье, рагьмат ки бар сагьаты гье, дилу жан, я Расулаллагь. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفاه، وحبيب الله خير مبعوث من وحي الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. هو خير عباد الله، خير البرايا، حي فينا بهداه، حلو الوصايا. نسألك الله أن تجمعنا يوما برسول الله، من كوثره يروينا، فتقبل يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك نقي ذاكر لله، المصطفى الصفي صلى عليه الله، أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة. يا رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقاه، ندعوك يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. واسأل عنا له منا، قل علامات انت تدريبه. مدعيكم غايب عنا، والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة. لا تحسب الحيف ذا منا، النصف ناخذ ونعطي به. سو يميل وبلغه عنا بالسلام وألف ترحيب. ريض يا الطارش يا المعنا، خط بكتابك بترحيبه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. ريض يا الطارش يا المعنا، خط بكتابك بترحيبه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. بلغ المهموم ما تهنى، سهر الليل يهاذيبه، يشغله بالفكر والظن مكر وسواس ولا عيب. حزن في قلبه مخاف انه دون ناس خايف تعيبه. قول له اللي له المنة عالم بالجهر والغيب، يعلم بحالك ولكن ما يختبر عبده بالمصيبة. ريض يا الطارش يا المعنا، خط بكتابك بترحيبه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. ريض يا الطارش يا المعنا، خط بكتابك بترحيبه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. من بغى مثواه للجنة ما رضى بالنفس لتعيبه. حد كل حيلته يتمنى وحد حلمه بيده يجيبه. واللي يقول يا رب آمنا ما يعرف الياس والريبة. زاده القرآن والسنة وادعاه الداعي يجيبه. طارشي إن جيت قول إنا على العهد والوعد نوفي. ريض يا الطارش يا المعنا، خط بكتابك بترحيبه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. ريض يا الطارش يا المعنا، خط بكتابك بترحيبه. لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, инг аввал сиз барыгъыз да хош гелдигиз. Хош гелдигиз, бизин гьюрметли имамлар. Хош гелдигиз, гелген къонакълар тюрлю-тюрлю жамиятлардан. Бугюн биз, алгьамдулиллагь, Къалимбекавул жамият, бек шатбыз, бек сююнебиз сизин юзлеригизни гёрмеге бизин юртубузда, бизин шу мажлисибизде, бизин шу мадрасабызгъа, бизин шу сыйлы байрам гюн. Байрам гюн, олай байрам гюн, къардашлар, оьзюнде биз Къуранны гёнгюнден уьйренген, гьамилул Къуран деп айта араплар, Къуранны гётерип айланагъанлар, носители Къурана деп айта. Шолай Къуранны гёнгюнден уьйренген бизин мадрасабыздан бугюн алты яшны чыгъарабыз. Алгьамдулиллагь, Есибиз Аллагьгъа макътавлар болсун. Алты яш гьафиз болуп бугюн чыгъа. Алты яш гьафизден къайры да бир дагъы 24 яшыбыз, къызлар, уланлар булан, мадрасабызда начальный исламский образование деп, гьар бир бусурман билмеге борчлу болгъан иман, ислам, Къуран, намаз къылдырыв, къулгьу этив оьлюге, мавлет охув, муна шулай билимлеге етишген бир дагъы 24 къыз уланыбыз да бар мадрасабызда. Шолай уллу сыйлылыкъ болмакълыкъгъа, шолай уллу сыйлы мажлисге сююнюп жыйылгъанбыз бугюн, къардашлар, барыбыз да, алгьамдулиллагь. Бугюн бизин шунда жыйылгъан, барыбызны да жыйгъан Аллагьу Таала шу сыйлы мажлисге. Бугюн биз шунда башгъа тухум-тайпа саялы жыйылмагъанбыз. Биревню тою боламыса, тайпа-тухум жыйыла бир адамны бетин этип. Ядамыса бугюн биз шунда жыйылмагъанбыз дюнья маишатыбызгъа гелим гелеген ер дагъы шу деп айтып, шулай къастлар булан да жыйылмагъанбыз. Мен къатты кюйде инанаман, барыбыз да бугюн шунда жыйылгъанбыз, къардашларым. Аллагьу Таала бизин барыбызны да юрегибизге салып шунда жыйгъан шу сыйлы гьафизлер чыкъмакълыкъгъа бизин халкъыбызны арасындан, шу сыйлы мутаалимлер охуп битмакълыкъгъа сююнюп, иншааллагь, шулар алимлер де болуп, бизден сонггу динни узатажакъ деп айтып, шогъар инанып, шогъар сююнюп жыйылгъанбыз барыбыз да. Аллагь бизин бу жыйылгъан жыйыныбызны къабул этсин. Аллагьу Таала шунда жыйылгъандан йимик барыбызны да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ливаул гьамд деп айтагъан байрагъыны онг ягъына жыйылма Аллагь насип этсин. Гьа, гьали, иншааллагь, шу сыйлы мажлисни биз башлажакъбыз сыйлы Аллагьны Къуранын охумакъ булан. Бизге, иншааллагь, Къуран охужакъ шу бизин мадрасада бугюнге ерли 14 гьафиз бар чыкъгъан, къардашлар. Шолагъа кёп загьмат тёкген, шоланы охутгъан, гьар сутка шоланы уьстюнде 8 сагьат эринмей, талмай, эртенден ятып къалгъынчагъа шоланы уьстюнде ишлеген, къыйын тёкген бизин гьафизибиз, гьюрметли Жалалутдин охужакъ бизге, иншааллагь, Къуран. Жалалутдин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Аявлу дин къардашларым, гьюрметли дин къардашларым, Къуранны гёнгюнден уьйренмек деп айтагъан, гьафизлик булан машгъул болмакъ деп айтагъан ёл Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны ёлудур. Сыйлы асгьабаланы ёлудур, къардашларым, бу Къуранны гёнгюнден уьйренмек деп айтагъан ёл. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны вакътисинде Къуран Жабрайыл малайикни йиберип, Аллагьу Таала Пайхаммарыбызны юрегине салып, Пайхаммарыбызгъа Жабрайыл малайик айтып, Пайхаммарыбыз да асгьабалагъа айтып, асгьабалар да гёнгюнден уьйренип, шулай юрюлгендир, къардашлар. Аввал вакътисинде Къуран тюшмакълыкъ. Асгьабалар вакътисинде, Пайхаммар алайгьиссалам вакътисинде бугюн йимик жыйылгъан Къуран китап болмагъан. Къуран аятланы гённю уьстюне, сонг тахта болуп, тахтаны уьстюне, юртда ташланы уьстюне язып, шолай яза болгъан Къуранны асгьабалар. Кёбюсю асгьабалар гёнгюнден биле болгъан Къуранны. Гёнгюнден Къуранны билеген асгьабаланы лап да машгьурлары, лап да белгилилери Убай ибн Каъб деп айтагъан асгьаба, Абдуллагь ибн Масъуд деп айтагъан асгьаба, Муаз ибн Жабал деп айтагъан асгьаба, Зайд ибн Сабит деп айтагъан асгьаба, Али ибн Аби Талиб деп айтагъан асгьаба ва булагъа ошагъан дагъы да асгьабалар Къуранны гёнгюнден биле болгъан, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетген, Къуран асгьабаланы юреклеринде, пикруларында сакълангъан кюйде, гёнгюнден билеген асгьабалар булан дюньядан гетген Пайхаммарыбыз алайгьиссалам. Ва дагъы да айтаман, шо Къуранны аятлары бир тахтагъа болуп, ташгъа болуп, сонг гённю уьстюне болуп, ювукъ этип, онлар шолай затлагъа язылып сакълангъан болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетген сонг, тарихде араб халкъны хыйлылары муртат болгъан, динден къайтгъан, чыкъгъан. Бирлери биз пайхаммарбыз деп айтып, ялгъанчылар чыкъгъан, Мусайламатул Каззаб йимик. Шолар булан кёп давлар этген Абубакр асгьаба, радияллагьу ангьу. Абубакр асгьабаны вакътисинде бир шо кепдеги къазаватда, Ямамат деп айтагъан ердеги къазаватда, янгыз бир къазаватда 70 гьафиз гечинген, шагьит болгъан 70 гьафиз. Шо гьафизлер оьлюп къалса, Къуранны сакъламагъанбыз, Къуранны мекенли кюйде язып, вагьюдан гелген къайдада юрютмегенбиз деп, бек талчыгъып, къоркъуп, Умар асгьаба Абубакр асгьабагъа барып тилеген. Шулай гьафизлер 70 шагьит болуп да къалды. Шулар гетсе, бираз маънасыз болур. Биз Къуранны жыяйыкъ деп айтды. Абубакр асгьаба башлап заманда, я шону язсакъ, гишилер къоллар тийип къалар шогъар, пайхаммар да этмеген зат дагъы деп айтып, бираз тартынды деп айта. Артда Умар асгьаба бир нече керен шогъар шу масъаланы гьакъындан сёйлеген заманда Абубакар асгьаба рази болуп, шону язып, Къуранны гьафизлер, къалгъан гьафизлер бары да жыйылып, бир кюйде акъылгъа гелип, язып, шону онгарды деп айта. Умар асгьаба да халифа болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Абубакар асгьаба дагъы гечинген сонг, шо язылгъан биринчи Къуран Гьафсат деп айтагъан Умар асгьабаны къызы да болгъан, бусурманланы анасы, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам уьягьлюсюню уьюнде сакъланды деп айта шо Къуран. Сонг хыйлы заманлар гетген сонг, дин дагъы да бек яйылып, гьафизлер де дагъы да арта туруп, шо кепде шо бир экземпляр язылгъан кюйде, о да китап болуп жыйылмай, кагъыз-кагъыз болуп шо жыйылгъан кюйде турду Гьафсатны янында. Сонг бу Азербайжан бойлап мунда да къазават юрюлеген заманда Шамдан гелгенлер, Иракъдан гелген гьафизлер бир ерде олтуруп Къуран охуйгъан заманда буланы арасында бираз хилаф чыкъды деп айта. Къуран аятланы бир нечелери олай тюгюл чю, булай, сен тюз охудунг, мен тюз охумадым деп. Бу хабар етишди деп айта Осман асгьабагъа. Умар асгьаба да дюньядан гетген сонг, Осман асгьаба жыйып, шо алдынгъы мен эсгерген уллу гьафизлени къалгъанларын, айрокъда Зайд бину Сабит деп айтагъан асгьабаны да олтуртуп, шолагъа тилеп, етти Къуран яздырды деп айта, китап булан, китап этип яздырды деп айта. Сонг етти Къуранны йиберди деп айта. Гьарисин, гьар вилаятгъа, о вакъти вилаятлар болгъан, халифалыкъ бир болса да, вилаятлар болгъан о вакъти. Бирисин йиберди деп айта Макка шагьаргъа, бирисин йиберди деп айта Шам вилаятгъа, бирисин йиберди деп айта Басра шагьаргъа, Басра вилаятгъа, бирисин Куфагъа, бирисин йиберди деп айта Йеменге, бирисин Бахрайнге йиберди деп айта Осман асгьаба оьзюню ягъындан Мадина шагьарда бир нусханы къойду деп айта. Шулай Осман асгьабаны вакътисинде жыйылып шу Къуран шулай язылгъан. Шондан сонг да асгьабаланы, табиинлени, атбаъу табиинлени иши эди, къардашлар, Къуранны гёнгюнден уьйренмек деп айтагъан иш. Шоланы ишин биз де, альгьамдулиллагь, бугюн мадрасада узатабыз, къардашлар. Мадрасабыз бизин, аявлу дин къардашларым, мадрасабызны гьакъындан бир-эки билдиривлер этейим. Мадрасабыз бизин Халимбекавулда межитлер ачылгъандан берли даим мутаалимлер охутуп, шону булан машгъул эдик биз. Артда бизин мадраса шу зданияны бизге берип, глава администрация, шунда штока зданиялар бар эди, тахта зданиялар. Шонда охутуп турдукъ яшланы. Сонг бир гезик шонда ишлеген заманда, бизин юртда шо мадрасабыз болгъан зданиягъа от тюшюп, шо янлап бек юреклерибиз сынып тура эди, къардашлар. Сонг артда бизин юртдагъы халкъ да талчыкъгъан саялы, шонда от тюшген саялы кёп садагъалар да этилди, гьайванлар союлду, къан садагъалар этилди, бир Аллагьны ачуву сама чыкъмадымы экен, бизин юртубузда мадраса янлап къалмакълыкъгъа бираз къоркъуп, шолай садагъалар да этди жамаат. 1 тоннадан да къолай эт уьлешинди юртда. Сонг бизин юреклерибиз сынып, талчыгъып турагъанда, шо мадраса бар замандан берли шу мадрасаны кюлчюсюн салгъан эди. Ражабов Мугьаммат деп бар эди бизин юртлу гиев, Паркаслы. Шо янгы кюлчюню салып, шу кепде кюлчюсю къайнап тура эди, къыйыны болуп. Шу мадрасада янлагъан сонг, бизин юреклерибиз сынып, пашман болгъаныбызны гёрюп, Аллагь рази болгъур, Мугьаммат гьажи агъав, Калимат гьажи къатын деп бизин юртлу асыл адамлар, авлетлери де булан бир болуп, шу мадраса бизин ишледи, къардашлар. Харжаны шолар юрютдю. Оьзю де бу мажлисде айтылагъан эди магъа, бизин атыбызны тутма къара деп айтып. Ачыкъ затны яшыргъан булан о яшыртгъын болмай, бар халкъ биле олар ишлегенин ону. Юртлу жамаат да къуршалып, къол ишлерин кёп жамаат да къуршалды, ишледи. Шолайлыкъда бизин мадрасабыз 2010-нчу йыл 30-нчу майда бизин мадрасабызны ачылышы болду, къардашлар. Шо юртдан гелип яшлар шуну охутуп турдукъ мадрасада мутаалимлени. Сонг артда Аллагь юрегибизге де салып, шу мен эсгерген Калимат гьажи къатынлар, Мугьаммат гьажилер, Аллагь рази болгъурлар. Шулар да, олар биз бойнубузгъа алабыз, шунда гьафиз школа ачайыкъ деп айтып, 2016-нчы йыл дагъы июль айны 20-сында шунда гьафиз школагъа яшлар жыйдыкъ биз, къардашлар. Гьали шу 5 йылны ичинде, альгьамдулиллагь, бизин мадрасабыздан юртдагъы яшлар гелип, охуп, Къуран охугъан яшлар да кёп бар, Аллагьгъа шюкюр болсун. Сонг гьафизлерибиз де бар, 14 гьафиз. Алдын ерде бизин мадрасабызда, къардашларым, юртдагъы яшлар охуй эди буса, гьали 14 гьафизни 10-усу къырдан гелген яшлар, шоланы гьафизлери. Аллагьны къудраты булан гьафизлер болду шолар. Дёртюсю де бизин юртдагъы яшлар гьафизлер, Къалимбек авулда. Бугюн чыкъгъан гьафизлерибиз де, къардашлар, алты гьафизибиз бар. Шоланы экиси Къалимбек авуллу, дёртюсю шолар да эки якъда юртдан гелген уланлар эди. Уланлар, шолар гьафизлер болгъан. Эки Къалимбек авуллу бар. Бир Къаравденгетден бар, Магьди деп айтагъан улан. Бир Ишартыдан бар, Абдуллагь деп айтагъан улан. Бир Къаягентден бар, Мугьаммат деп айтагъан улан. Гёктёбеде турагъан Жюнгютейли, Гёктёбени имамы Юсупну уланы бар. Дагъы Къурбан деп айтагъан. Шу эки якъда юртдагъылагъа да Къалимбек авул юртдан, шулай бизин мадрасадан пайда тийип тура, Аллагьны къудраты булан, альгьамдулиллагь. Шу мен эсгерген жамаатлар болуп ва башгъа жамаатлар, бир дагъы сиз хош гелдигиз. Биз бугюн бек сююнебиз. Бизин юртубузгъа кёп имамлар гелген, кёп алимлер гелген. Бизин юртубузгъа гелген Уллу Жюнгютейни имамы Гьюсейин гьажи, Аллагь рази болгъур. Бизин мажлисибизге, бизин юртубузгъа гелген Торкъалини ва Торкъали районну имамы Садрутдин гьажи, ону йимик Эрпелини имамы Мажит гьажи, Ишартыны имамы Сулейман гьажи, Къаравденгетни имамы Халит гьажи, Учкъозну имамы Биймурат гьажи, Къумукъну имамы Абдулбари гьажи, Алкънавулну имамы Жабрайыл гьажи, Гёктёбени имамы Юсуп гьажи, бизин юртда яшайгъан уллу алим, Буйнакский шагьарны имамыны кёмекчиси Ислам гьажи. Шулай сыйлы алимлер бизин бугюн мажлисибизге гелген, яшлар, шулай олтуруп. Бизин шу мажлисге гелген, олагъа да хош гелди этебиз бизин Къалимбек авул жамаатны атындан. Бугюн биз бек шатбыз шуланы барын да гёрмеге, къардашлар. Бугюнгю бизин шу мажлисибизде, иншааллагь, юрюлежек мажлисибиз, ара-арасында шу эсгерген имамлагъа сёз берип, шолар да ваъза-насигьат этип, бизге динни масъалалар англата туруп, сонг ара-арасында охугъан, Къуран охугъан гьафизлерибиз Къуран охуй туруп, сонг мавлетлер охуй туруп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа макътавлар этип, шолай юрюлежек, иншааллагь, бугюнгю мажлисибиз. Сиз билигиз, къардашлар, бугюнгю бизин жыйылгъан шу мажлисибиз, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислерине гёре, минглер булан яман, гюнагьлы мажлислени каффарат этеген мажлисдир, къардашлар. Шеклик ёкъдур бугюнгю бизин мажлисибизге, къардашлар, малайиклер гелип къуршалагъанлыгъына. Шулай мажлислени излейген дюньяда малайиклер бола, къардашлар. Шулай мажлисни гёрген заманда, «Гьалумму ила бугъятикум, ила гьажатикум» деп къычырып, уллу тавуш этип, малайиклер жыйылып, къуршалып, шу мажлисде тыгъыслыгъындан оьрге гётериле, гётериле туруп, кёклеге чыгъып гетеген кюйде рагьматны малайиклери тёгюлеген, жыйылагъан, къуршайгъан мажлис шу бизин мажлисибиз. Шу мажлисге Аллагьны рагьмусу тёгюлеген мажлис, къардашлар. Шу мажлисге гелгенлер, шунда гелген абатларыбызны барыбызны да женнетлеге басмагъа Аллагь насип этсин. Иншааллагь, биринчи бизин шу мажлисибизни насигьат этип, бизге динни гьакъындан англатмагъа, сёз бермеге сюебиз Уллу Жюнгютейни имамы, уллу алим, бизин агъабыз, гиччиден берли бирче, мени булан бирче оьсген ювукъ къурдашым Гьюсейин гьажиге тилемеге сюемен, бизге шу мажлисибизде насигьат этмеге. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли Халимбекавул жамаат, гелген къонакълар, гертиден де гетди, Абдулла гьажи эсгерди. Бугюн байрам гюн. Янгыз Халимбекавул жамаатгъа тюгюл, бизин бизин Буйнакск шагьаргъа, Буйнакск районгъа, башгъа тюгюл, савлай Дагъыстангъа да, савлай умматгъа да байрам гюн. Неге тюгюл эсе, Къадимагъа жамаатда охуп турагъан, мадрасасын битдирген алты гьафиз дагъы да къошулду. Нурлагъа алты нур къошулду. Гьали Абдулгьажи эсгере тура мунда. Олар, булар экиси Къадимагъа юртлу, дёртюсю палан юртдан, алан юртдан гелген деп Абдулгьажи арив этдирип эсгерди, гьюрмет этип жамаатларына. Абдулгьажи, шу 14 гьафиз Къадимагъа юртлу болду. Неге тюгюл эсе, сизин мадрасада охуду шулар, шунда пропискасы болду, шунда илмуну алды, шундан алды бары да магъдалланы. О саялы биз башлап Халимбекавуллу болду шулар деп гьисаплайбыз. Арасында Жюнгютейли бар буса да айта тураман. Неге тюгюл эсе, Халимбекавулдан алгъан шу магъдалланы, билимни, Халимбекавулда къыйналып шунча заман охугъан, Халимбекавуллар болмагъан буса, Имаме де болмагъан эди буса, Чомарт Калимат гьажи къатынны уланлары да, агьлюсю де болмагъан эди буса, шу натижалагъа бирев де етишме болмай эди. Бугюн буса шу Халимбекавул этип турагъан гьюрмет де, абур да ва шу яшланы охутмакълыкъ да, къардашлар, бизин жамаатлардан, гьатта Буйнакск шагьар болуп да, шу результатгъа биз етишип бажармай турабыз. Неге десегиз, гьар затны юрютмек учун башын тутгъан адамлардан къайры да, огъар чомартлыкъ этип, къолун узатагъан адамлар да болмагъа тарыкъ. Оьзюбюзню атындан, имамланы атындан бир дагъы керен де шу мадрасаны къургъан, шуну юрютюп турагъан Калимат гьажи къатынгъа да, агьлюсю Гьажи агъагъа да, уланларына да, Халимбекавул жамаат, хасатан сизге де имамланы атындан баракалла билдиребиз. Аллагь рази болсун, шу этилеген садагъаларыгъызны биз гёребиз. Муна Абдулгьажи, бизин Мамаев, бизин муна гьажда болгъан ёлдашыбыз. Гелтирип аш береди, агьлюсю Умму Загьра булан бирче. Дагъы да, дагъы да къол узатып, оьзюбюз гелебиз, жумада эки керен шунда охумагъа биз. Имамлар жыйылып, илму охуюкъ, шариат охуюкъ деп айтып. О саялы янгыз мутаалимлеге тюгюл, имамлагъа, алимлеге де баракаты тийип тура шу Халимбекавул мадрасаны, къардашлар. Бугюн чыгъагъан гьафизлени гьакъындан айтсакъ, гьафизлени гьакъындан Абдулгьажи арив этдирип айтды. Къуран охумакъны гьакъындан бираз эсгерейик, къардашлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьу Таала оьзюню Къуран калимасында эсгере, къардашларым. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم. Алай адамлар, деп айта Аллагьу Таала, оьзлер Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан Къуран калимасын охуйгъанлар, деп айта. Ва намазланы тийишли гьакълары булан тургъузуп къылагъанлар да, деп айта. Биз оьзлеге ниъмат этип, ризкъы этип берген ризкъылардан садагъа да этегенлер ачыкъдан да, яшыртгъын да, деп айта. Оьзлер ахыратны савдюгерин, ай, ахыратда савап болсун деп умут эте туруп, لن تبور, олай адамлар оьтюлмежек, деп айта Аллагьу Таала. Оланы савдюгери пуч болмажакъ, деп айта. Оланы малы гьалек болуп, негьакъ болуп, зая болмажакъ, деп айта. Ай, оьзлени этген садагъаларыны, охугъан Къуранларыны, къылгъан намазларыны, этилинген закатларыны савапларын ахыратда табажакъ, деп айта Аллагьу Таала. Шолайлардан болмагъа сизге де, бизге де, шунда харж этип турагъанлагъа да, охугъан гьафизлеге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, къардашлар. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабаларындан бириси Абу Гьурайратдан айтылына: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитдим деп айта, айта туруп: من كان يرجو لقاء الله فليكرم أهل الله. Ким тангала къыямат гюн оьзюню яратгъан Есиси Аллагьу Таалагъа талайлы бет булан ёлукъмагъа сюе буса, Аллагьу Тааланы агьлуларын сыйласын деген гьадисни эшитдим деп айта. قيل يا رسول الله هل لله عز وجل أهل؟ Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа соралынды деп айта. Я Расулаллагь, Аллагьу Тааланы ер юзюнде агьлулары болурму дагъы деп айтып соралынды деп айта. Бу заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: نعم، من هم يا رسول الله؟ Кимлердир олар, гьей Аллагьны элчиси, деп айтып айтгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавапланды деп айта: أهل الله في الدنيا الذين يقرؤون القرآن على من أكرمهم فقد أكرمه الله وأعطاه الجنة. Ер юзюндеги Аллагьу Таала мени агьлуларым деп айтып айтгъан адамлар, олар дюр-дюр Къуранны охуйгъан, Къуран охуйгъан адамлар, мутааллимлер болсун, алимлер болсун, индемейин охуйгъанлар болсун, мени сыйлы калималарымны охуйгъанлар деп айтды дей Аллагьу Таала. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Бизинки йимик къатыны болуп, къызы болуп, яшы болуп деген маънаны англамагъа тарыкъ тюгюл, къардашлар, агьлусу ким экен деп айтып берейим. Мундан англашыла, Аллагь оьзюню агьлусу нечик бола, инсанны агьлусу. Лап ювукъ адамлары, агьлусу, анасы, атасы, къызардашы, уланы, къызы болагъанда йимик, ер юзюнде де Аллагьу Таалагъа сыйлы болгъан, Аллагь ягъында гьюрмети бар. Аллагьу Таала оьзлени гьюрмети учун кёп адамланы гюнагьларындан гечеген, кёп тюрлю балагьланы салма сюйген заманда, шо мутааллимлени гёрген заманда языкъсынып, шоланы гьюрметинден умматны азапдан, балагьдан сакълап къоягъан тайпа бир жура адамлар бола. Шолай адамлар да дюр-дюр сыйлы Къуранны охуйгъан адамлар, къардаш. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисде эсгере дагъы да узата туруп, ким шоланы сыйласа деп айта, абур этсе шо мутааллимлеге, Къуран охуйгъанлагъа, Аллагьу Таала оьзлени де сыйлажакъ. وأعطاهم الجنة, Аллагьу Таала шол адамлагъа женнет де бережек деп айта гьадисинде. ومن أهانهم فقد أهانه الله وأدخله الجنة وأدخله النار. Ва амма ким шо мутааллим